My country people, how una dey? E don dey shele again online o. Internet don dey catch fire. Na who dey trend? Na Destiny Etiko. Na your girl Cindy o. As you all know, for this channel, na ogbonge news I dey carry come. Undiluted, as e dey hot. As dem dey cook am, na so I dey carry am come give una. So Etiko nwa went church o, come dey dance. You know say Etiko na one big Ikebe woman wey she be. She come dey dance to God o, come dey appreciate God for a year well spent. Nigerians come provoke say, why you go dey dance seductively inside church with this your big Ikebe o? Some dey talk say na big Ikebe you wan come showcase for inside house of God again o. Wahala come jam trailer. Ha! I no come understand again o. Say na her fault say she carry big Ikebe. Ha! Abi wey person wey carry big Ikebe no dance again. Ha ha ha! No be small matter for internet o. I dey tell una. Una know say na news wey dey hot I dey carry come. People just dey bash Destiny, and una know say big Ikebe, you cannot hide it. No matter how hard you try, you cannot hide it. It's more like pregnancy. I don't know. Make we sha watch the video. Drop your own comment down below. Thank you.